Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nasila Vlog. Di video kali ini saya lagi mau makan guys. Makan nasi putih ini sama sambal tomat. Dan saya makan sate guys. Ini saya beli sendiri loh guys. Ini saya beli. Ini satu tusuknya Rp1. Tapi ini satenya sate kulit ayam guys. Kalau sate kulit ayam mantap guys, nyaman. Oke, terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel saya. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah like, comment, subscribe. Saya doakan semoga teman-teman panjang umur, sehat selalu dan murah rezekinya dimanapun teman-teman berada, amin. Yang belum subscribe, bantu subscribe guys, biar saya tambah semangat lagi membangun channel ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yang belum makan, temenin saya makan. Udah cuci tangan ya guys. Ini saya sambalnya buat sendiri, nasinya bawa sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Yang belum makan, mari makan. Mantap kan? Ya, daripada sate itu dagingnya isinya lah, enakan kulitnya guys. Jos. Ini beli satenya 6 tusuk tapi bumbunya penuh sampai banyak. Bumbunya lucut. Beberapa hari ini kan sibuk ya guys, saya jarang aktif. Ini saya baru sempat buat video lagi, tapi belum buka YouTube. Tapi saya beli ini daging sapinya 1 nih guys. Satenya gede-gede banget kan guys, mantap. Kerja pengen mangan enak, tuku dewek. Enak banget. Bener-bener jos. Kalau ini Rp2 satunya.
Satenya juga enak. Ini kalau dimakan sama lontong lebih mantap lagi. Mantap gila. Enggak habis ya. Masih 3 tusuk lagi buat besok. Oke, sampai di sini dulu video saya. Semoga teman-teman terhibur. Jangan lupa like, comment, subscribe karena subscribe gratis. Oke, bye bye. Oh.